Чӑваш Енре вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен суйлавне хутшӑнмашкӑн кандидатсене шута илсе ҫирӗплетрӗҫ. Сасӑлав апрелӗн 14-мӗшӗнче иртет. Шупашкарта пурӑнакансем пӗр мандатлӑ саккӑрмӗш суйлав округӗпе хула пухӑвӗн депутатне суйлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри 11 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, икӗ район депутатне тата ял тӑрӑхӗн вунӑ депутатне суйламалла пулать. Пурӗ пӗтӗмпе 25 мандат, каласа парать Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Суйлава 96 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ пулнӑ, анчах вӗсенчен 85-ӗшӗ ҫеҫ тӗрӗслев алли витӗр тухайнӑ. Ҫав йышран 45 ҫынна партисем сӗннӗ. Единая Россия мӗнпур 25 мандата илмешкӗн кандидат сӗннӗ. ЛДПР сакӑр, КПРФ ултӑ, Справедливая Россия икӗ, Коммунисты России икӗ, Патриоты России тата Российская партия пенсионеров за справедливость партисем пӗрер кандидат тӑратнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кандидатсене сӗннӗ чух чи пысӑк хастарлӑхпа Шупашкарсем палӑрнӑ. Унта пӗр мандатшӑн кӗрешме тухнӑ 16 ҫынран тӑххӑрӑшӗ ҫирӗпленсе юлайнӑ. Тӗрлӗ шайри суйлавсем Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски, Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам, Вӑрнар районӗнчи Ярмушка, Комсомольски районӗнчи Александровски тата Чӗчкен, Йӗпреҫ районӗнчи Березовка, Пӑрачкав районӗнчи Октябрьски тата Сыреҫ тӑрӑхӗсенче иртеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.